tere , käes on auhindamäng ja loosimise aeg . täpselt nii , meil live saate ajal enne Tehnovaate 11. podcasti salvestamist loosisime selle välja ja meil oli ka Fortuna tegelikult ka , selle loosisime välja . täpselt nii . Snapi webcam ja see on kõige lahedam webcam maailmas üldse . tegelikult ei ole , aga ta on ikkagi hea lahe , sest ta on meie käest saadud ja võitleja . võitlus hea . ja võitjaks on . ei ole näha . Piret . palju õnne , Piret . palju õnne , Piret . ja kõikidele teistele oodake 20. saadet . täpselt nii . siis tuleb uus auhinnamäng . aga äkki läheb hästi , tuleb ka varem . jah , 15 on ju ka väike . näiteks , võib-olla . okei , tsau .